MRP kohta. Ma arvan, et see ajalooline sigadus saadeti korda niisuguse saladuse katte all, mida üritati varjata veel ka sel päeval, kui lõpuks õnnestus see avalikustada. Aga see dokument etendas tohutut osa maailma rahvaste ajaloos ja selle tähendus on küllalt põhjalikult lahti võetud siis ja ma ei ole kuulnud, et midagi põhimõtteliselt uut oleks õnnestunud avastada. Ja salastamine, see on nüüd tõeline mure. Bürokraatia saab ju toimida kahel eeldusel. Üks on salastus ja teine on põhjendamatu autoriteedi struktuur. Üks toidab teist. Nii kui on põhjendamatu autoriteedi struktuur, nii see hakkab otse kohe hoolitsema selle eest, et keegi saaks teada, kes ta on, mida ta teeb ja mis tal välja tuleb. Ja kui see salastamine õnnestub, siis avaneb võimalus põhjendamatu autoriteedi struktuuri täiustamiseks. See MRP oli ajalooline saladus ja selle salastamise tõttu hargnesid sellised protsessid, mille tagajärgi tänase päevani veel lakutakse. Ja annaks õnne, et meil oleks küllalt teravat silma, et vältida salatsemist. Igal tasandil. Rahvusvahelisel tasandil, riikides, sisemiselt, igal pool. Ja saladus on põhimõtteline pahe. Härra Ülo Vooglaid, võib-olla te räägiks enda tegevusest seal Moskvas, et kuidas teie olite seotud selle MRP avalikustamisega, kogu selle Eesti iseseisvuse protsessiga? No kõigil meil oli seal ikkagi oma osa ja eelõhtul me istusime Eesti saatkonnas ja mõtlesime pingiliselt, kuidas küll saavutada, et need dokumendid, mis olid ette valmistatud, et need kuidagi Kremlisse sokutada, ei saa ju sisse. Ja siis tuli, ma ei tea, kellel konkreetselt istusime seal kõik koos, mõtlesime, nüüd pole head ideed, mis asja teha. Ja siis tuli idee, et aga president Rüütli auto saab ju sisse Kremlisse. See lastakse väravast sisse, ESD numbriga. Järelikult oleks vaja need asjad pakkida sinna president Rüütli autosse ja sellega väravatest sisse saada ja siis sokutada need materjalid juba eelmisel õhtul kongresside palees. Nii läkski ja sai tehtud. Ja järgmisel päeval oli uste vahel ju igal pool kontrollid, mida varem polnud. Nüüd olid järsku niimoodi, et vaadati, et mitte midagi kaasas ei oleks. Nii et lauad, kuhu paigutati tavaliselt saadikutele ette nähtud materjal, olid ära koristatud, nii et polnudki kuhu panna. Aga meil olid need materjalid juba majas. Ja see küll poiste kempsus. Ja sealt saime kaenla alla ja jagasime uksest sisse tulnud saadikutele juba kätte ja niimoodi. Ja pool päeva ju seletati, et mis protokollid, mis jutt see on, kus see ei saa üldse võimalik olla, see on propaganda, see on täielik vale ja pool päeva kongresside palees ju käis selline jutt. Kuni lõpuks tolleaegne NSKP Keskkomitee ideoloogia sekretär Jakovlev haige jalaga kepiga läks saali keskelt vaikselt tasapidi pulti ja ütles, et tavarissi põliprotokoole ja siis näitab neid ja nõnda edasi. Ja siis Gorbatšov toimus esimesena, kes täielik šokk. Siis kuulutus välja vaheaja, määramata ajaks. Ja siis käepärast jätkus ja siis juba hoopis teises toonis ja see oli ikkagi päev, mida unustada ei ole võimalik ja mille tähtsust ka ei saa üle tähtsustada. See on võimas päev, vahetult enne jõule ja siis tuli linnu ja liblika vahepealses olekus Tallinnasse tehtud sai see asi, mida lubasid Eesti saadikud, siis kui lauluväljakul meid teele saadeti. Tehtud sai enne aasta lõppu. Ja kõigil oli seal oluline osa ja ma kõrvalt ei vaadanud.
mis see Eesti roll oli siis Nõukogude Liidu lammutamisel? Noh, siin on sellele paari sõnaga vastata ei saa. Esiteks, juba pikka aega tegelikult ju need ideed, mis tasapisi viisid olukorra inimlikumaks, olid ju suurel määral tasapisi tulnud Eestist. Raha palgale üleminek ja viimane suurem asi oli see agrotööstuskompleksid, mis tekkisid ja mis tekitasid maainimestele täiesti elamisväärse elu juba, aga ühtesi lagundasid ju seda juttu, eks ole, et partei targal juhtimisel kõik toimub. Ei ole ju, olid hoopis teised suur hulk, ma ei hakka neid praegu nimetama. Need on, kes huvi tunneb sügavamalt, need on ju kõik olemas kirjas. Aga see, kõigepealt see MRP tegi ikkagi mitu auku korraga. Esiteks ta ju näitas, et te valetate kogu aeg, olete valetanud ja tahaksite valetada edasi nii kaua, kui vähegi võimalik on. Te uskuda ei saa, usaldamisest rääkimata. Esimene punkt. Ja valega koos elamine on häbistav. Ja selle toetamine, selle tugevdamiseks rääkimata ju. See normaalne inimene ei saa seda teha. See oli esimene pauk. Teine, selles vales elama harjunud inimestel hakkas häbi. Ühiskonnaseostes tekib süütunne, aga kultuuriseostes tekib häbitunne ja hakkas häbi. Vaata, häbilainel hakkasid asjad kulgema. Piinlik oli jätkata samas vaimus. Aga ja nüüd tulid ideed, kuidas mõõda uuesti teha ja sealt juba Eesti Ülemnõukogu initsiatiivil need deklaratsioonid, mis tegelikult kujunesid ju aluseks teiste samalaadsete deklaratsioonide tegemisel. Ja nii kui Gorbatšov armastas tollal ütelda, et protsess pašol ja kui ta juba sellised suured ajaloolised protsessid hakkavad minema, no katsusin neid peatada. See enam ei õnnestu. Gorbatšov küsiski minu käest seal ükskord vahetult enne ära sõitu. Osa meie oli juba ära tulnud, mida sa istud võõra riigi parlamendis. Ei sobi ju. Osa oli juba tulnud, mul oli plaanis kohe ka minema hakata, järsku Gorbatšovi abi tuleb ja kutsub, eks ole, president Priklašajat. Ja ta küsis minu käest, mida ma arvan, no kõigepealt küsis, kas ma sotsioloog, mida te siis arvate sellest perestroikast? Kas see on veel võimalik? Ma ütlesin, kui это уже невозможно. Kahjuks küll, aga see ei ole enam võimalik. Ja nii ta läkski, Gorbatšov tõusis kohe püsti, tuli natuke siin laua otsa ja ulatab käe, lagada rõusa откровенность, tänan teid avameelsuse eest ja juhatas kabinetist välja. Meie kohtumine kestis alla minuti. No, kuidas te kõik need Venemaad ja Ukraina demokraatlikud jõud saite siis koondatud? Kuidas käis see töö? Ma arvan, et selleks väga palju pingutama ei pidanud. Tingimused ja eeldused iseseisvumiseks olid juba küllaltki küpsed igal pool. Ja oli vaja päästikmehhanismi veel. Vaat üks on regulatsioonimehhanismid, toimemehhanismid, aga veel on päästikmehhanismid. Ja meie initsiatiiv tegelikult osutus päästikmehhanismiks. Suurepärane päästik ja võimas plahvatus ikkagi. Jah, tänan. Oli. Ja mul on hea meel, et on mida meenutada ja meil ei ole sellega seoses mitte midagi, mida oleks tingimata tarvis unustada.